ASDC, APHLC, JACAS, KNCA, KSA, 24 plus organization, CCU, HTL lapen kaprek kaprek asong atum ASDC asai hem along pherangke amei kepha. Mohon Tisso aphan board chairman anghoi kepek pen sai keklem pangchengphit. Langkaijana havar along hum 100 areng ketuk adim KATSSA pen kahumri dam. Kardom, Karbi Prime Time along pen neli Thare Sarnongklar Hanse, non birta angton pen arju-ik tha. Kedamtang niphai 14 arni Sixth Schedule lapen ajakong aputhak Arboretum Park Matipung along Karbi Anglong Autonomous Council pen kepadopon a-seminar aputhak ASDC, APHLC, JACAS, 24 plus organizations, HTL, KSA, KNCA lapen kaprek kaprek hamphang asong atum chingrumpet pen Phaikuni 19 arni ASDC asai hem along pherangke amei kangni abirta nangle. Pherangke amei along ASDC meiphu Chandrakanta Terang, APHLC meiphu J I Kathar, 24 plus organization pen Litson Rongphar, JACAS pen Khorsing Teron, HTL pen Saising Rongpi, CCU pen Robindro Rongpi, KNCA pen Merina Beypi, KSA Samson Teron aro pen Ajay Rongchehon lapen kaprek kaprek asong klembang atum chetongdun. Assam, the autonomy to autonomous council did make no headway. That's why Mizo Hills, now Mizoram, Khasi Jaintia Hills and Garo Hills, now Meghalaya, were separated from Assam. And it is making no headway. That's why we have been demanding for creation of an autonomous state within the state of Assam as provided under Article 244A of the Constitution. Even now, in the name of devolution of more autonomy to the autonomous council and streamlining the state autonomous council relationship, it's been intended to bring the functioning of the KAAC under the direct control of the state government and to annihilate the hill tribes proper politically by incorporating clauses 2.1, 2.2, 2.3, 2.9 and 2.11 in the MoS. They were the very existence of the Karbi, Rengma, Dimasa and other hill tribes proper of these particular hill areas would definitely be in serious jeopardy in their own homeland if those certain clauses are not abrogated. The advocacy of the open for all proposition, therefore, would definitely draw the ire of vigilant hill people. In the so-called seminar, therefore, was politically motivated, a waste of time, energy, and resources. However, the outcome of the seminar must be made public, as a big amount of public money has been spent in organizing this seminar. Lastly, the joint and coordinated efforts of the ASDC, the AP for conduct of election of council আৰু preparation of voter list-টো আমি council-তে নিজেই কৰিব লাগে। আৰু election-টো as per paragraph 2 sub paragraph 7B মতে চলাই থাকিব লাগে। পঞ্চায়ত State Election Commission-এ কেতিয়াও আইন মতে চলাব নোৱাৰে। 2011, 2012 আৰু 2017-তো election তেওঁলোকে চলাইছিল, এইটো illegal। কাৰণ পঞ্চায়ত law, panchayat Act 1994-ত লিখা আছে, chapter section 1, clause 2-তে লিখা আছে, পঞ্চায়ত law-টো Sixth Schedule-ত applicable নহয় বুলি তাত লিখা আছে। কিন্তু State Election Commission is constituted under section 114 of Assam Panchayat Act 1994. সেইকাৰণে এই State Election Commission has got no power to hold election in autonomous council. যিটো গভৰ্ণৰে কৈছে, under rule 4, যিটো কিবা যদি ৰিমুভ কৰিব লাগে, গভৰ্ণৰে ৰিমুভ কৰিব লাগে বুলি কৈছে। সেইকাৰণে তেওঁলোকে ষ্টেট ইলেকশ্যন কমিশ্যনক আনিছে, কিন্তু সেই ৰিমুভ কৰাটো ষ্টেট ইলেকশ্যন কমিশ্যনৰ পঞ্চায়ত ৰুল ইয়াত আনিব লাগে বুলি তাত নাই। ৰিমুভ কৰিব লাগে, যিটো প্ৰব্লেম আছে ৰিমুভ কৰিব লাগে, উইদিন ছিক্স শ্বিডিউলহে ৰিমুভ কৰিব লাগে। সেইটোৱে মই ক'বলগীয়া কথা। এইটো ছেমিনাৰটো নহয়, ৰিটেন পেপাৰো তেওঁলোকে দিয়া নাই, ডিষ্ট্ৰিবিউট কৰা নাই। তথাপি আমি জইণ্টলি অপ'জ কৰাৰ কাৰণে তেওঁলোকে টাইম শ্বিডিউলটো চেঞ্জ কৰিছিল। নহ'লে আমি যদি অপ'জ নকৰিলোহেঁতেন সেইদিনা, তেওঁলোকে আমাক লেকচাৰহে কৰি থাকিলেহেঁতেন, আমি মাত্ৰ শুনি থাকিবলগীয়া হ'লহেঁতেন সেই ছেমিনাৰত। সেইকাৰণে আমি কোৱা কাৰণে, তেওঁলোকে অপ'জ কৰাৰ কাৰণে তেওঁলোকে চেঞ্জ কৰিছিল। আৰু তেওঁলোকে আনিছিল হ'বলা, তেওঁলোকে এইটো চব এডভকেটসকলে তেওঁলোকৰ কথাই মানিব বুলি, কিন্তু এডভকেট যি হ'লেওতো এডভকেট, ল' কথা, সেইকাৰণে ছুপ্ৰিম কোৰ্ট এডভকেটটো কৈ দিলে, "Sixth Schedule is your power", আপোনালোকৰ পাৱাৰ এইটো। যদি আপোনালোকে ব্যৱহাৰ কৰিব নোৱাৰে, এইটোতো কি কৰিম বুলি কৈছিল, নহয় জানো? পানী বটল দিছে, আপুনি খাব পৰা নাই, আমুক দুখ দিলেতো নহ'ব নহয়। সেইকাৰণে আমি দুখ দিব লাগে। ইয়াত যিবিলাকে ইলেক্টেড হৈছে, who are in power now. So unless the elected people who are unable to, যিসকলে তেওঁলোকে পাৱাৰটো ব্যৱহাৰ কৰিব পৰা নাই আৰু অপেন কৰি থৈ দিছে, যিটো ক্ল'জ কৰিব আৰু কাৰ্বি আংলংটো নষ্ট, এডুকেশ্যনটো গোটেইখিনি নষ্ট কৰিছে। এতিয়া এইবিলাক ইৰিগেশ্যনটো এতিয়া বেয়া হৈ কৰাৰ কাৰণে এই বছৰ মানুহবিলাক খেতি কৰিব পৰা নাই, চবে দেখিছে নহয় জানো, ধান একেবাৰে নাই। কাৰণ ইৰিগেশ্যন, শ্বেল' টিউবৱেল ডিষ্ট্ৰিবিউট কৰিব লাগিছিল, ল' lift point distribute কৰিব লাগিছিল, LLP আৰু STW, সেইবিলাকো কৰা নাই। ডাঙৰ ইৰিগেশ্যনহে লাগে বুলি ডাঙৰ ইৰিগেশ্যন কৰিলে আৰু সেই তাত, কাৰণ তেওঁলোকে কৰাপশ্যন তাত কৰিব পাৰে, সেইটোহে কৰিলে। এই বছৰ আমি খেতিও কৰিব পৰা নাই মানুহে। এইটো আমাৰ মানুহ পাৱাৰ দিছে, তেওঁলোকে পাৱাৰটো এক্সাৰচাইজ কৰিব পৰা নাই, যিটো হানচাৰিয়া এইটো কৈ থৈছিল, সেইটো সঁচা কথা। সেইকাৰণে আমি মিষ্টাৰ হানচাৰিয়াক আমি ধন্যবাদ জনাইছোঁ। Kedamtang Phaikuni niphai 17 arni Karbi Anglong Autonomous Council Doctor Tuliram Ronghang pen Mohon Tisso aphan Town and Country Planning Board Chairman anghoi pekdet pen Diphu along kedo Semson Sing Ingti Memorial Park along kapangthir asai klemphitlo. Lasonsi non kevangji arni tame PWD lapen Forest asai kam atum pen chelangsi prekjam adim along kapangthir ponji aphan chesik chetang bomlo. Lasonsi CEM Tuliram Ronghang pen Mohon Tisso aphan Board Chairman anghoi kepek ponthek apot Mohon Tisso pen Doctor Ronghang aphan kachoro pajir pon. Langkaijan ahavar arat aphan Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang pen hum 100 kipi aring Mohon Tisso aphan paklemsi hum 76 aring patang pamesi ke-ongdung atum mesen alang junlong pamelo pu lamklar piponlo. Bonta ahokpet alam ke rong arat atum junlong pamemelang. Kedamtang Phaikuni niphai 14 arni Langkaijan ahavar along hum 100 aring kitu petangtedet pu KATSSA lapen rong arat atum pen lamthe chepaklangdet aphi puthot Phaikuni niphai 17 arni ring asai keklem Mohon Tisso lapen ring kitukvek atum pen lamklar piponlo. Lamklar along ring kitukvek abangphu pen kaningje ateng ke Langkaijan pen kilometer 5 an aphan hum 76 ring kituk lang palong pamesi ring avaikang peklo pen patang pamelo pusi ring kitukvek abangphu abang pachinilo. বহা হৈ গ'ল। 76 পিচ বহা হৈ গ'ল। কিছুমান জেগাত তিনিটা বহিছে, কিছুমান জেগাত দুইটা বহিছে, কিছুমান জেগাত একটা বহিছে। মানে লংকাইজান এৰিয়াৰ পৰা 5 কিলোলৈকে আপোনাৰ 76টা ring well complete আছে। অনলি লাংকাইজান অঞ্চল? সেইটো নহয়, আমি একেবাৰে কমপ্লিটে কৈছোঁ, 76টা আছে। 76টা আছে। নহয়, তথাপি লাংকাইজান এৰিয়া লাংকাইজান এৰিয়াত আপোনাৰ মিজুং পৰা লাংকাইজানলৈকে আপোনাৰ 36 মান আছে। কমপ্লিট। কমপ্লিট সেইফালে। মিজুং পৰা লাংকাইজানলৈকে আপোনাৰ 36 মান আছে। কমপ্লিট। কমপ্লিট সেইফালে। Bonta hum 100 aring kituk pen ihum aring kituk patang pamele hum 100 aring kituk tang-etlo pu kali. Langkaijan pen kilometer 5 an hum 76 aring patang pamelo pu kaningje alamthe cheton pamelo ma? Lang-iktha Karbi Anglong arat atum, lake Langkaijan ahavar along Biren Rongpi arong aphan kipi aringlo. Bangso alam aputhak kedamtang niphai 14 arni pen nelitum KATSSA hamphang asong klembangphu atumsi adim aklong reporter abangphu atum pen adim aklong an damlo. ahokpet alam kelongji aphan. Lake nelitum mane arleng kethe mane contractor aphan anong no kejoji lapule adim aklong kepele kali. Bonta Langkai Festival ahut kakachari CM alangli rat akeduk kesung, alangli thektekang longsi me kave, lang kave, tovar kave, labangso thektekang longsi alangli akangjinso pen, alangli kanghon pensi, Langkai ahavar atum aphan 5 kilo pen pu Langkai an ladak rong thomkep bak do, rong thomkep arat aphan anta langtekangsi kejun mesen alang ave pen ajok alangli rat angno kejun avarsai, kejun alang mesen avarsai kepi aphan, rat athengno chechak tekanglo. Lasi labangso along nelitum keme keheno kipudunji, lake KATSSA pen kipudunji, aphan thangnat ta ave, bonsitame pini arni labangso alam along kachirap kachitodun nangkok ke lapu methang Karbi, keduk ahavar, keduk det, saide alanglitum akaningri thetan khangjang. Athe inglong arat apotsi kejun alang mesen ave, aroi alang, lang plervok, hidi alang si alanglitum chosoklo. Laso pen ajok CM kechak pen alangtum penang an aning thelo. 2018 December tarik 27 arni alangli lamchak pilo, labangso ateng pen pining anke, 2021 alangli tanglo. Ring avai kangpeklo kle akosi peklo-etlo lapen lang longle akosi lang jun-etlo pu aring do. Laso arong aphan humni aring pilo, bonta patangji ke aphi alamlo, aring ketuk anta paplengpi pamemelang, kedukdet lapen kavedet atum aphan jongsi nangjinso pulote nangjinso pamera laso aring nangpatangpi non. Kali pulote methang amatsi orchekpo. Karbi Anglong Autonomous Council Tuliram Ronghang aphan haladak arat atum pen kachiningri lapen ring ketangte alamthe alanglitum pen kaningje kachinidun alamthe arju-ik sinang. Ring he. Oh. Kalang lo, ring lo. Ring lo lake. Ring lo. Pi pusi patang ke den? Pi patang si den le contact dat koson akam klem ni lata. Poisa tong pipi to patang kang ke den koson nelitum aphan nangthan thelang lahai ta. Mentu pen o kihut ik. Ala, ye, atarik, hai na ni sini de he. Nangkihut abang ke chuning isi pen le he. Lasi, lang abang itum sok longle pilang. Anke, pilma latum pinchong thu. Anke tukang lo batai si hini abang he. Itum un-elo laso alang tuk ke. Mane son monit sunu te lang je long e, mane nangsipdet titi tang. Te patangji pulo ma patang-iklo pulo? Kapatang, patangpi alam chak ke dolo. Te patang ti kang de kan ya non ta yo. Lang helo jun longle pin non ta. Laso arong ke kopilo? Bera Rongpi arong. Nangli men ke? Burang Ingti. Laso arong aphan hum ko-an lo ring ipi ke? Kipu kang ke dak kachingvai te latum kipu kang ke humni pu jalo, humni nangpi per kangpo pu jalo he. Humni ke nangpi kang vekpo. Pa ira pe vek nak pu jalo he. Alam khan ngang ke. Amatsi pita pilo he. La kihut tum lo, la poisa contact Humni da. Ta tang-iklap lo ma? Tangtedetlo alam lo. Laso aphuthak nangli pilo pupo? Laso aphuthak mane neli pilo pulang, neli ke nangpatang vek nangpo pu jalo. Anke, akam cheng bin lo. Anke na cheng pakangkrang akam ke heno lo. Mane keklem keklem pame tu. Klemkle klemkle tu. Ini nelitum election nangtum aphan nangbi. Laso nangcherap bi man akam aphansi. Nangtum aphan vote kan nelitum. Kangram kangkhai kedam. Seta hala ketuk vek ketuk. Ketuk vek amistri pen kachethan abang ke petang laplo, e laplo, ring peklo laplo pusi pu nangli ahin pen pilo pupo ke? Neli ahin pen ke kipuji ke lapu lo. Aring paklok ta pakloklelang, alam si kethan ta paklang cholo. Mane aring ta jok theklong hulo non ta, nanglitum ta vanglo, ba rong isi asor, ba rat adet atum ta theklonglo, lasi neli mathai abang ke lapu lo. Aring ta pakloklelang, mane alam si paklang cholo lahai ke. Mane lang abang dovek lang, longvek nangpo, lapen akam ta pachunvek nangpo. Lasonsi Longki Timung arong aphan humni pilo. Humni angbong pen ihum aring ketuk patangsi ring peklolo. Bonta petangpi pamemedet lapen ihum abang ke tukpipedet. Kasang Timungpi pen kaningje alam arju-ik sinang. Lata Longki Ingti arong lo. Laso arong aphan humni aring pilo. Bonta ihum ke tukpipelang lapen lang kachesok aphan kesung alam haladak arong arat atum pen nangkachethandun alamthe arju-ik sinang. Timung arong. Timung arong. Longki Timung arong. Oh. Acha, nanglitum arong along, ring humni, sorkar pen kepatang do, hum ko-an lo dak ketang ke? Ihum vet. Ihum vet. Ihum geng ke? Ihum nanglele la ihum vet nangkehut. Ihum vet ma kehut? La kehut pen non lang jun-ik longlo ma? Oh, lang kelonglo he, lang e pura lo, mane iron dokok ma jun dak ma. Ho aroi si chosok ambo. Aroi si chosok ambo. Tangte. Tangte. Ipi ta lang ke-ot ik deng? Jhalai le. Jhalai le. Contractor ke hala. Kene lo Bida tu. Ho Inghandong Bida Teron tu. Bida Teron tu. Non patang pameme detlo. Oh, patangte. Mentu pen lo ring pakloi ke. Mentu lo ne chini-ik detlo. CEM Tuliram Ronghang pen hum 100 aring kepiji aphan chechaklo. Laso angbong pen nanglitum arong aphan ta hum ni nangpi-iklo pusi pu. Lasi nanglitum ring long-iklo ma? Long-ik-e sir. Longle di. Nanglitum arong amen ke? Aphrang Langkaijan along meeting achini sita than than le sir ta than kang le. Arong tin Mijung asai na ta Langkaijan tok ke hum ni hum thom aring abang ke pachetang-e pu abang ke chechak kang le. Sitame labangso dak kachechak pen ateng ke nelitum arong ke Longki Ingti arong abang ke non putok ta longle pin la. Kehut adim ta nanglangle thekdunde. Pen ke kepatangte pu ta theklongle. Longle pin la. Ihum ta longle. Aring masi theklongle. Mijung aroi si nelitum ke kachosok. La. Lapulo. Barla apor ta lapu anchot lo sir nelitum ke. Lake Hemari Tisso arong lo. Laso arong aphan hum phli aring pilo. Hum phli aring ketuk angbong pen ihum aring avaikang peklo pilo. Bonta patangpi pameme lang. Lapen hum thom abang ke alang tukhoi amat pitekangkok. Haladak arat atum pen ring ketangte alamthe aputhak rat atum aphan kachethan alam arju-ik sinang. Mohon Tisso pen ring alam ke aputhak lamklar piponlo. Bonta nelitum ke lamklar le kenangji kali, lamchak si kenangji. Keklem ketangte adim petangpo pu alamchak si kenangji. Lapen ketukvek abangphu pen kaningje hum 76 aring ketuk tangthailo pu kaningje. Konatsi ketang ma ketukvek abangphu abang adim along nangpaklangdun nangji pusi KATSSA amaiphu Samson Ingti pen pachini. West Karbi Anglong District ahempi Hamren arongsopi along ke-ongdung kachingthur asai mo kedengpon pado. Bonta asai chengchot pen patangtedet dopik. Laso ajok Phaikuni niphai 18 arni ningduk chepaklangsi KSA, KUYA, WCSUS, BAH, Hamren Town Club, Market Committee, so-arlo asong, TYO, SYF, DAWKA atum chelangpet pen kachesong ajaimek kedengpon abirta pherangke Hundor Kro pen KAT News asai hem along birta nangpale. Prekjam kachingthur avarsai Hamren along kekim kerang lapuson do. Bonsitame ke-ongdung akeklem akedam Hamren along longdak keklem ason thakthak kanglen pen apot pini Hamren arat lo kacharli osomar lapen prekjam prekjam hamphang asong atum aning kepung chepaklangsi pini ladak kachesong ajaimek dengponlo. Kachesong ajaimek kedengpon along kedengpon jasemet lake Hamren along Central Hall kekimpon penang aningkan dolo, non puan ta ketangji alam thangnat avelang. Laso ahem pen ove lake Dongka along lapen Diphu along Kasai Stadium lapen dak Hamren along ke Central Hall latum ove isivetlo. Halahai ahem ke ketangtang ajir dengpiklo, bonsitame Hamren along ketangtedet. Laso apotsi pini dak Hamren arat atum aning kepung kachepaklang lapuson padopon. Lapen Hamren along Tourist Lodge aphan dak Hamren Circuit House adung along kekim padoponlo. Bangso ahem sitame kapetangji aphan thangnat alam avelang. Lapen apotsi alangtum kachesong dengponlo. PNRD ahem Hamren Branch Secretariat Council athengno along amatsi kekimlo. Sitame bangso ahem anta patangtelang. Lahai alamthe pen apot alangtum aning kethi, aning kepung chepaklangponlo. Lapen isi kethedung Hamren ahavar mate West Karbi Anglong District ahempi along kacharli osomar mate toklang ahin ansosi angsong na kirungponji aphan pura Tirkim along Model School kekim penang aningkan dotanglo, mosa pini an sita bangso ahem a school kangpui kaphi alamlo, ahem anta kekim pabeng hoi pen ajok non anta pusi pamurim krailo. Aphong aphong Karbi lo charli asong atum pen kachesong padoponlo. Bonsitame non puan sitame laso ahem kekim thuji aphan sorkar pen thangnat anu kachedenpon ave. Lasi Lahai son phli akemang alamthe non prapjin pachunche pota ansose kangtui angdeng kachesong ponji alamthe pini Hamren arat atum pen aning kipung alamthe sorkar aphan kachepaklang padopon. Lasi pini kachesong abang lalo, ahokpen abangke nelitum abangke jitu la non kedobom asorkar atum rat along peace and development chepaklang lapen chingthur lapen chepaklang lo, jitu ground reality ladak Hamren along kopisi ladak kachingthur asai kedo ma, lapen ladak kachingthur amo nangkipi an sitame pini ladak kopisi keman ma, halaso aputhak itum klardak pen itum non sorkar aphan chepaklangji. Labangso akemang lasi itum ladak nelo chesonglo. Lasi nangtum theklonglo, kadokave nangtum media pen chenglong rat atum ta chinilo, lapen ke ladak kethe keding atum an tame alangtum chini labangso aputhak. Model school tame kopi pusi ketangtedet ma, lapen ke ladak tourist lodge tame kopi pusi tangtedet ma, central hall tame kopi pusi tangtedet ma, so ke-ongdung asai ladak kopi pusi ketangtedet ma alanglitum chini. Lasi laso along ke Karbi Anglong Autonomous Council, Team Karbi Anglong alangtum ingtang kring ko kachingthur atum kopi pusi alangtum aphan action entektedet ma, labangke nelitum Karbi Lo Charli Asong pen abangke alanglitum aphan labangke nelitum pinremlo Karbi Anglong. Arlong aluhi muluhi kevang, heloving heloving pen dak nangkejui aphan kevang. Ajo kesang pekok pakakathai dopo pu nelitum pan ning cho kachorong nelitum ning kachehok. Sita ladak nelitum aphan PNRD pen bungalow nangpilo, laso bungalow tame non ke bhut bungalow pusi nelitum jedang koko, tangte pen pangram sai laso. Lata Team Karbi Anglong atum kechokchelo, tema Team Karbi Anglong atum PNRD department pen chelangledet kono. Lasi labangso ahem tame kapatang kaprap chun pen nelitum aluhi muluhi hong pen kevang. District headquarter lo pote heloving heloving pen ta bang nangkejui atum ta bang tahai. Non ektang ke lasi patang pachat pen nelitum laso media along pen nelitum chunri ke. Non athak nulang. Rongsopi patangdetlo apot, headquarter patangdetlo apot, ali tame ladak mesen neng, itum lang pen chenglo. Ali ta non ke Hamren ali kejok kachinilo. Hamren pulote itum Karbi Anglong yan ta, Diphu East Karbi Anglong pen dak kevang aphan monit atum aphu chodet. Ke kolma Hamren ali meme, Hamren ke atok anu ke dam aphan ke Sen River Khokroi pen aphan ke itum chengle ko sita ha. Pulote lake itum Rat thurpaksi Hamren hithi kimi pen Karbi Anglong Autonomous Council Hamren Branch Secretariat along armu kachejeng ta patupon. Alanglitum kachesong alamthe aputhak Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan panongsi MLA Rupsing Teron arideng pinpur alo pipajirpon. Ahokpet aputhaksi alanglitum kachesonglo pura MLA Rupsing Teron pen CEM pen kachingki kachingvaiji aphan lamchak chipidun. Alangtum aphan chorolo je Hamren District Headquarter along la song phi song khon alangtum tangtedet pen petang nangpo abangke. Lasi laso tangtedet pen ketang nangpo, kosonsi tangtedet ma. Lake council along jongsi nangli kechak do punte neli CEM kai pen chingvaipo chingji aphan. Pen laso along puthak jongsi state sorkar along jongsi neli kechak do pulo tangte konama laso abang minister aphan neli, ba chief minister aphan puta neli, lake alangtum chetongsi pini aphan neli klemponji pusi pini lam kechaklo. Lasi kechengsi ke a-KSA Central Committee pen nanglok, dak Regional Committee atum kadokave District Headquarter along ta lahai ketangte dokok apot petang nangpo, alangtum kevang pen kechingki long pu ning aronglo alangtum. Non malomso apor aphan birta mongton ponsinang. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। Kanch Juice. Nanglitum ajo phirlo dawai daru kelong kasiksak doma? Do pulo tangte non penke matha nangnelo. Alon Medicare Store. Kechengsi Karbi Anglong pen kangpucheng pharmacy. Labangso pharmacy lake 24/7 ingpulo. Lapen ajat adawai le nangji seta ladak longpon ikji. Lapen kelongle adawai nangji pulote order pikanglote prapjin pen longpon ikji. Lasi Diphu Medical College and Hospital opposite Alon Medicare Store along nanglitum ta humri iknon. Ansose kachiniji aphan la aber kipi a-number along humri ik tame. Dihin amo phit puthot birta along vangthulo. Langvoku Waterfalls Committee ahin pen Langvoku Waterfall kejui kelang adim kaiketa klar-et klarbor nangji pu mathasi hithi rui pen arnisi ke kaiketa kapangthir asai keklempon bom asonsi pini lethot ta kapangthir asai klempon. Hithi irui pen ephong kepangthir asai keklem ponbom ahut Langvoku Waterfalls Committee amaiphu ahin pen pherangke aphan kapachinidun ke lapu henlo. Kejui kelang kevang atum do-an tame keter ahormu lapen bong sisa tame elong kebivetji mate langroi along kevarvetji aphan Langvoku Waterfalls Committee ahin pen choningri pon. Neli Langvoku dak Waterfall Committee amaiphu lo, lasi nelitum la hithi arui pen ephong arnisi la kesai klembom, lasi pini abang la langroi pangthir. Langroi si pangthir chot ma, mate kadokave karkok karphek ta do? Karkok karphek pen chenglok la un-an arnisi kopi asai ma kedo-an ke nelitum pu klembom pangthirbom, lasi engene hithi tin dai, hithi arui pen ephong. Lason si nelitum pangthir pon. Hithi arui pen arnisi. Arnisi. Ante nangtum ta lahai keklem pen nangtum ke pilo la kadokave atum aphan abang ke arnisi kachoklem. La arnisi hithi arui pen arnisi abang ke lake committee mane rat kadokave chingripet pensi klembom. Lapen belek arni, arni kaprek pu abang ke lake pine lapu asap sup chipi pensi lapu klembom hajira. Arnisi hajira ko-an lo pu kaprek arni abang nangtum pi ke? 200 lasonsi chipibom lahe. Dak pen nangtum reng longlo ma? Oh, lapu asap sup kedam kevang mane kereng aphan kali lahe, sitame bang kevang. Ani om chu. Oh, asap sup ke lapu saduma pine lason aphan ke dolo he, la kadokave rong asor aphan ta pusi. Ningkan isi pen pu asap sup ke chethak, modo te chethak ponbomlo, athe ajirding o-e lang, ningkan hini ta plengphe chelang jo dak ke, kekhuli, mane kecheng kepangthir pen. Lasi lapusi klembom vangbom. Si non penang an abang ke chelang me muchotlo. Lasi nelitum jongjong kamatha abang ke kadokave la kevang atum aphan ta kachiningri kangtung ke lalo. Vang pen sisa kadokave ta nangvar pijamje ra ilong nangbi pivet. Lote nelitum committee atum ta masap o akejoi dopo abang kevang atum sitame aning arongpo. Nangpater pikang kedet pulote lalo he nelitum min ke nelihin maiphu ahin pen kachiningri dun. Arni kangsam ko-an apor nangtum ke kangkiri ke? Arni kangsam mene ke 5 baji non lo. Lasi baji 5 pen aphi lote nelitum risk en-e sonsi kipu. Umrangso Falcon Festival along Bollywood alunsepo Jubin Nautiyal nanglesi North Cachar Autonomous Council a CEM Debolal Gorlosa manpeng pen karcho lapen kangthum. Jubin Nautiyal lake inut pirthe adang along anong kachethang klong alunsepo lo. Bollywood along alangli lun ke chethangpik lapen jumepikpik an. Laso ajok pirthe adang atum ta alangliphan chophaver, lasonsi India pen angtang adet tame alangli lun kelundam aphan dampik. Assam angkang along ke Dima Hasao Umrangso along henlo alangli kevangcheng. Amur Falcon mate Kaleng Maha avo aphan keraikom amen pen kapado arong ache Falcon Festival along alangli piningve rat aphan lun parchutikangji. Lasonsi Falcon Festival kapachethangji aphan alangli pen tame cherap chetudunji pusi birta ripdunlong. Phaikuni niphai 19 arni Inglongkiri Model Village lapen Langso Le-et along SHC atum aphan phurui athe, hanjang, gehu achili, Ginfeed Board Chairman Juni Timung pen keron pon abirta KAT News asai along birta nangpale. Adap porphai 10 apor pen Inglongkiri asahem along mei padoponlo. Bangso amei along KSYC ameiphu Prakash Terang, Agriculture Department pen Agriculture Development Officer Lumbajong Block, Serjalin Hansepi, AEA, Elison Rongpi lapen Inglongkiri LAMPS Chairman Babul Inghi atum chetongdun. Ginfeed Board Chairman Joni Timung arideng pen sai chotiki arat atum lapen Self Help Group atum aphan phurui athe hanjang achili heihui keron pon pado. Joni Timung ahin pen rat aphan kaprek mesensen avarsai alamthe hai than pachini ponthu lapen hadak arat atum pen ta alangli lapuson kemesen asai keklem pipon thek apot ning aklong pen kachoro alamthe pajirdun. Kiri 24 Kilo Model Village along pini dak nelitum Agriculture EM Amarsing Tisso nangpingkhat ateng pen, mate direction ateng pensi nelitum pini dak Agriculture Department pen nelitum dak alu mate phurui athe lapen ke motor, hanjang lapen gehu achili nelitum ron pon iklo. Lapen thu nelitum Agriculture Department ke pathi pon do je non stock mane paddy procurement pu laso farmer survey nelitum a-form nelitum fill up iktoilo, a-form nangron iklo, laso a-form fill up lo pulote online pensi nelitum bangso abangke amen thappo, lalote nelitum sok ador ke, kejum ador pen jitu non kejorbom ke lake ador jum-o, lasi non abangke ador keso long nelitum agriculture department pen jitu kepathik pon 1950 lasonsi quintal isi along nelitum ador mane pathik pon ikdetlo dak, lasi laso form online fill up lo pulote laso survey longlo pulo tangte labangke ador ke non ke 1100, 1200 lasonsi quintal isi along ador dambom, bepari atum dambom. Tame department jitu laso along abangke non 1950 si pathik ponbomlo. Lason thaksi kevangji alam ke dak ke Nimpo, Hanjang lapen Hanso aphan tame nelitum ador government pen chingvaibomlo, non ador pathik ponpo. Non abang sok aphanlo, mi a-form van abangke lapen thu ako pini Pradhan Mantri la PM Kisan Nidhi Yojana bangso form 2000 installment pen kitu ningkan isi along kepali bangso a-form ta nelitum pini pipon iklo, je non amat prapjin bangso form submit si nelitum online abang registration nangpo, online thap-etlo pulote laso abangke installment hisap 2000 jitu PM Kisan Nidhi Yojana scheme pen alanglitum longpon ikpo. Lasi bangso kacherok tok amei lapen ke dak farmer atum aphan kangthur pon ik Karbi atum ta sutuki kacholang thu paphrang ikbomlo, lapen Karbi Anglong arat atum aphan chingthur aphansi nelitum department ahin pen abangke laso ahormu abang nelitum dengpon iklo, lasi nelitum bangso pini alu mane phuruithe achili, Hanjang achili lahai ron ponsi nelitum bangso kengkam abang chijor pon iklo, lapen si along kaprek kaprek ta nelitum damphung ikbom. Non kevangji alang arni abangke nelitum Deopani, Upper Deopani, Hanso ajo nelitum visit damji department pen. Pini abirta ke lapu-ansi kangton iklo, dome thakme, kurvangthu.